Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Pertama-tama mari kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahmat dan salam Allah serta tercurah kepada habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatnya, tabi'in dan kita semua selaku umatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang saya hormati dan Allah muliakan, alhamdulillah pada hari ini Sabtu tanggal 7 Maret 2020 kita bisa melanjutkan program, wabil khusus program Masjid Raya. Hari ini kita akan sama-sama mengikuti pengajian yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Haji Agus Sanusi. Dengan kajiannya adalah kitab Ijaz Ad-Daruri. Perlu saya sampaikan pemirsa bahwa yang hari di sini adalah di samping jamaah yang biasa dan juga pengurus Masjid Raya, ini adalah calon jamaah haji yang tergabung dengan KBIH Masjid Raya Bandung. Bahwa calon jamaah haji KBIH Masjid Raya Bandung juga perlu mendapatkan siraman rohani dan juga kajian-kajian terkait dengan tauhid. Maka tauhid di Masjid Raya yang tadinya adalah Ijaz Ad-Daruri, sehingga ketika melaksanakan ibadah haji sebagai simbol puncak rukun Islam yang kelima, calon jamaah haji yang tergabung dengan KBIH Masjid Raya Bandung punya bekal, punya keyakinan, kepastian dan bahwa melaksanakan ibadah haji adalah bukan hanya sekedar piknik, bukan hanya wisata, tapi yakinkan di hadapan Allah kita adalah mengikuti dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, untuk mengefektifkan waktu dengan penuh kehormatan kami sampaikan pada yang terhormat Bapak Haji Agus Sanusi untuk menyampaikan kajian kitab Ijaz Ad-Daruri ini. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar, mukawwiril laili 'alan nahar, tabsiratan li ulil qulubi wal absar, wa tadhkiratan li dzawil albabi wal i'tibar. Asyhadu an la ilaha illallahul malikus sattar, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna syakuran waj'alna saburan waj'alna fi 'ainina sighara wa fi a'yunin nasi kibara. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ma qadaita 'alaina min amri faj'al 'aqibatahu rasyada, amma ba'du. Hadirin hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, para pengurus Masjid Raya Bandung Jawa Barat yang sangat saya hormat, mudah-mudahan selamat mendapat ridho dan bimbingan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah ahli pengajian yang saya muliakan, terutama bapak-bapak dan ibu-ibu calon haji, calon hajah tahun ini yang insya Allah akan melaksanakan undangan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu wa taala, disertai sehat jasmani dan rohani, dan bisa melaksanakan ibadah haji tahun ini tepat, tidak ada halangan apapun, disertai dengan ridho bimbingan pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, pada hari Sabtu ini tanggal 12 Rajab atau tanggal 7 Maret kita melaksanakan bisa berkumpul di tempat ini. Pertama sebagai orang mukmin hamba Allah, melaksanakan salah satu perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ma kana lil musyrikina an ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmal akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Al-ayat ini dengan bahasa Indonesia, dengan bahasa Sunda akan terjemahkan. Campur aja Bu. Ada yang tidak ngerti bahasa Sunda? Artinya wallahu a'lam bimuradih, maka nalil musyrikin, tidak ada hak, tidak ada kewajiban bagi orang-orang yang musyrik seperti si tekoseng, disukai, lotekui, yang jin, siang-siang marekseng. Tidak ada hak kewajiban ayat muru masajid Allah, untuk memakmurkan, menghidupkan masjid Allah. Siapa yang punya hak kewajiban untuk memakmurkan masjid Allah? Innama ya'muru masajid Allah, hanya saja yang punya hak dan kewajiban untuk memakmurkan masjid Allah itu man amana billah, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Quran tidak menyatakan innama ya'muru masajid Allah al-ulama wal ustad, tidak. Yang punya kewajiban untuk memakmurkan masjid Allah para ulama, para ustad, para kiai, tidak. Tapi man amana, orang yang beriman. Setiap orang yang beriman, apapun statusnya, baik kiai, petani, pegawai negeri, tukang kuli dan sebagainya, yang mengaku diri sebagai orang mukmin muslim, punya hak dan punya kewajiban untuk memakmurkan masjid Allah. Kita laksanakan hari ini, kita makmurkan masjid raya ini dengan kegiatan pengajian. Kemudian apa untungnya kalau orang memakmurkan masjid? Allah berfirman, Rasul bersabda, idza anzalallahu ahatan minas sama suripat an ummaril masajid. Idza anzalallahu ahatan minas sama, apabila Allah menurunkan malapetaka, wabah, penyakit dari langit, suripat an ummaril masajid, maka malapetaka itu akan dijauhkan oleh Allah dari orang-orang yang suka memakmurkan masjid. Mudah-mudahan ibu bapak semuanya. Sekarang negara kita sedang digoyang dengan berbagai musibah. Banjir di mana-mana, longsor di mana-mana. Kemudian Gunung Merapi meletus. Bahkan ada penyakit yang sedang mengerikan sekarang, yaitu virus corona. Bukan hanya di Indonesia, di mana-mana dunia. Sehingga kita heboh sekarang gitu. Padahal menurut ahli kesehatan sebetulnya corona itu cuma 2% setengah mengancamnya. Ada yang lebih bahaya, penyakit DBD 15% lebih mengancam daripada corona. Tapi karena pemberitaannya kurang gencar, orang tidak takut kalau oleh DBD, tapi takut oleh corona. Kenapa itu terjadi? Wallahu a'lam bimuradi. Menurut tinjauan kami dari pemuka agama, itu mungkin, bukan pasti, mungkin karena manusia tidak menghargai, tidak mengindahkan ajakan dan aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak ajakan aturan Allah yang tidak diperhatikan oleh manusia. Misalnya mengenai makanan, Allah menyatakan kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Kulu, makanlah oleh kalian mimma fil ardi, segala sesuatu yang ada di muka bumi ini. Tapi ingat, yang boleh dimakan itu halalan, harus barang yang thayyiban, harus yang baik. Orang sekarang rakus, geus teu dipikirkeun halal jeung haram, pokona mah enak Indonesia. Nah, pokoknya enak. Saya melihat
tayangan di TV hari Rabu kemarin. Ini terjadi di Wuhan, Cina. Kenapa di Wuhan terjadi? Sebab di Wuhan terlalu bebas. Mereka jualan ular, jualan kelelawar, bukan untuk dipelihara, untuk dimakan. Nah itu barangkali kata Allah halalan harus halal, ini tidak halal. Oleh mereka tidak diperhatikan lagi. Setiap Allah melarang sesuatu pasti ada bahaya di sana, tapi oleh mereka tidak diperhatikan lagi. Bahkan waktu saya kuliah di IAIN dulu, sekarang UIN, ada sekelompok mahasiswa yang sedang memasak daging ular. Ada temakan, ayam menuju ngagoreng ular. Pribadi di Jakarta, lagi apa Anda? Ini sedang memasak ular. Kenapa? Ular dan yang lain. Karena Ustaz katanya banyak gizinya. Itu menambah vitalitas katanya. Itu. Oke, mungkin dari segi gizi banyak, tapi Anda sebagai orang muslim tanya halal atau tidak ular dimakan. Nyebatkeun hoyong kuat vitalitas, tapi can boga istri kenal kuat-kuat. Mubadir gitu mah. Dengan demikian kita perlu gizi, kita perlu kuat, tapi lebih perlu lagi halal. Sebab sesuatu yang diharapkan oleh Allah pasti akan ada madarat di sana. Yang kedua, alhamdulillah kita apabila orang mau memakmurkan masjid, maka ketika ada malapetaka akan dijauhkan dari orang-orang yang suka memakmurkan, menghidupkan masjid. Ibu bapak sekarang sedang memakmurkan masjid dengan pengajian di sini, mudah-mudahan termasuk orang yang dihindarkan oleh Allah dari berbagai malapetaka. Dan terutama saya bangga gembira, biasanya ini tidak sebanyak ini, tapi hari ini banyak istilah orang suya uyup. Lebih semangat bagi saya juga kalau banyak mustaminya. Mudah-mudahan apa yang dicita-citakan ibu bapak semuanya tercapai menjadi kayak yang ngobrol. Calon surga disertai itu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab haji itu macam-macam. Kata Rasul, sabda Rasul, sayati zamanun ala ummati, akan datang satu masa kepada umat kami, umat Islam, yahijju aghniya'uhum linnuzah. Orang-orang mukmin muslim yang kaya berbondong-bondong pergi ke tanah suci, tujuannya linnuzah, hanya untuk rekreasi, hanya untuk para wisata, hanya ingin tahu saja, ingin melepas dari kegiatan rutin sehari-hari. Yang kedua, wa fuqara'uhum lil masalah, orang yang fakir, yang miskin, yang belum wajib, maksakeun ke Mekah, ngajual tanah, ngajual sawah, ngajual imah, bahkan nyetoha ngani hiji digade-gadekeun. Padahal tidak wajib, yang wajib itu yang mesti doa. Apa tujuannya? Lil masalah, mau minta-minta. Jangan di Mekah mah tempat ijabah, mudah-mudahan balik di Mekah jadi kaya. Bahkan aneh ibu waktu saya ke tanah suci, ada jemaah haji yang nanya di Kulah Yamani. Kita di mana Kulah Yamani? Dari itu naon? Cenah jalmi anu ibak di Kulah Yamani masuk kaya teh. Saya tanya kepada orang Arab, sebetulnya Kulah Yamani itu apa, di mana? Nah di sana. Apa sebetulnya? Tempat pembuangan kokoto tiki icai mana-mana ini. Bedas setan aribat ininya tertentu. Cik peribados lain dirinya tempat ijabah mah di Ka'bah tuh. Di pintu Ka'bah, di Babu Salam kalau di tempat sa'i. Kemudian di Multazam. Rajin ka Ka'bah, waduh, nyongkeuna teh urusan akhir urusan dunia. Gusti ngelakuin unina. Abdi di Indonesia kali teh saja di ibadah teh. Abdi teh kayak nganjuk mahuta. Pilih ti percantan di kuetan sieun ge dicanaknya kebayar. Allah. Awsatuhum litijarah. Pada umumnya orang yang tidak kaya, yang tidak fakir, yang pertengahan pergi ke tanah suci itu hanya untuk bisnis. Kapungkur mah zaman kapal cai, seueur orang Indonesia kali itu teh orang Majalaya nyenak sarung. Ayo Majalaya di dia. Sehingga orang Arab menyatakan Indonesia Haji Sarun, katanya gitu. Indonesia Haji Sarun. Sabab tawaf teh haji Masjidil Haram di pasar Segi jalan Sarung gitu begitu. Allah. Dan yang terakhir kata Rasul, wa aglabuhum liriya'i wasum'ah. Kebanyakan orang pergi ke tanah suci itu hanya riya, sum'ah, ingin dipuji orang lain.
istilah primados rupi-rupi haji teh aya haji manasik, aya haji bibilitik, aya haji piknik, aya haji politik. Itu manawi rupi. Nah, pertama aya haji manasik sesuai sareng ajaran Allah dina Quran, ajaran Rasul anu aya dina hadis dijabarkeun ku para ulama dina kitab-kitab fikih. Mudah-mudahan eta anu ibu bapak sadayana haji manasik. Rabbana wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nu kadua aya haji bibilitik. Terang bibilitik Bu. Sagala dicana aku kumpul itu ka dieu. Nyanak rokok, jalan rokok gitu. Itu anu katilu haji piknik hanya sekedar ingin tahu di mana-mana atas karita ningan terus kene indah kene itu Borobudur di Tibatan Ka'bah mah melihat dengan mata ini sehingga ajak teh itu baru ke pengadilan dah 2 kali itu geus nyaho gitu. Tapi bagi orang yang dengan iman penglihatannya jangankan sudah di rumah mau pulang dari tanah suci langsung berdoa Allahumma rzuqni al-hauda summal hauda karrotan ba'da marrotin. Ya Allah, mudah-mudahan abdi tiasa uih deui ka dieu ka Ka'bah sabaraha kali. Padahal can-can uih dage bade uih nu doa deui ka Allah manawi. Dengan ibadah haji mah sapertos ka istri Bu. Kumaha ka istri upami bujang anu tacan apal naon-naon nikmatna istri hoyong katana duda maka raos nikmatna. Upami nu teu acan ka Makkah hoyong katana nu atos maka Makkah manawi langsung hoyong di ka Makkah teh manawi. Teu aya bosan. Ibadah alhamdulillah dengan ayeuna teu acan terang pangendara. Teu acan apal Bali kantana Amerika teh teu hayang ka Makkah mah. Alhamdulillah. Tahun pertama diokosan ku Gubernur Jawa Barat Pak Yogi. Tahun kedua diokosan ku Pak Bupati. Katilu ku Pak Wali, gitu. Kaopat ku IPI, kelima ku jamaah haji. Kirang lakung cik jalmi mah peribados katana suci name 11 kali. Cik jalmi name 11 kali. Tapi teh bosan ku. Teu kena kadua Gusti sama alham terang ke Amerika. Ada ya, ayo ka tanah suci aya diharang deui manawi. Gitu manawi. Mun kumari 11 kali, kami umroh 3 kali pinten. Gitu. Ongkosna teu pernah ngaluharkeun artosnya lila di ongkosan ku pemerintah. Di Penerus Haji Haji Nurdin menurut dinas Haji Abidin atas biaya dinas beberapa rupiah namanya haji teh aya haji kosasi ongkos dikasih ku batur tenan naon di Cigode mah seseuna haji wahyu di mana-mana sawah payu di Purwakarta mah haji mansur di mana halamanna kausul di awal jalan tol ulah sampai haji Halimah di halawang Halim balik di ka imah awat teh istilah arinami wa ibu hajjah Halimah Bapak Haji Halimi kalintang sayana jalmi kagungan sifat hilim leus jujur niat tali tarak gereges ke debu. Mudah-mudahan cita-cita sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Pengantar tanya punya manawi menga urang meraskeun kana hanca dina satu anu kapengker sarasi kapengker ngabahas masalah sifat bako. Salah satu sifat anu wajib ke Allah tanya sifat bako hartosna Allah kekal langgeng dawuhan Allah di Al-Quran wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram wa yabqa dan kekal. Siapa yang kekal itu? Wajhu rabbika, zat Tuhanmu, yaitu zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dzul jalali wal ikram, yang punya sifat keagungan dan kemuliaan. Maksud kekal teh hartosna teu aya ngawitanana, teu aya tungtung. Eta maksud kekal teh. Namanya timbul pertarosan ti Bapak ahli nu ngaos kamari. Pak Kiai, kan surga ge sami teu aya tungtungna. Berarti sami sareng Allah kekal. Panjalmi anu aya di surga khalidina fi akan kekal aya di surga. Lamun penghunina kekal, surga ge bakal kekal. Itu tempatna. Lamun kitu mah panginten lain Allah hungkul anu bako teh, anu kekal teh surga ge kekal. Beribadah. Di satu sisi ada persamaan antara Allah dengan surga. Walaupun Allah Makhalik yang menciptakan, surga mah makhluk yang diciptakan. Memang Allah teu aya tungtungna,
Ponnya itu surga teu aya tungtungna, tapi bentena ari Allah mah teu aya mimitina, ari surga mah aya mimitina. Jadi surga mah aya mimitina ngan teu aya tungtungna. Ari Allah mah teu aya mimitina, teu aya tungtungna. Tah kitu. Memang kekal, tapi bedana surga mah aya mimitina gitu. Satacana diciptakeun ku Allah surga teu aya heula. Sebaliknya aya anu mirip Allah nyata azali. Ari azali mah kumaha? Aya mimitina, teu aya mimitina ngan aya tungtungna. Eta azali disebutna. Ari Allah mah teu aya ngawitanana, teu aya tungtungna eta mana. Saterasna kamari oge parantos dibahas sifat wajib di Allah teh sifat mukhalafatul lil hawa. Saur santri saya kata masdar khalafa yukhalifu mukhalafatan, qatala yuqatilu muqatalatan. Hartosna Allah beda sareng anu anyar. Maksa anu anyar teh sareng makhluk saliat ti Allah. Pamugi dicatat mukhalafah ayat 3. Mukhalafah ayat 3. Bedana Allah sareng makhluk. Hiji mukhalafah fidzat, dua mukhalafah fis sifat, tilu mukhalafah fil af'al. Hartosna mukhalafah teh Allah benten sareng makhluk. Benten teh dina naonana? Hiji benten teh fidzat dina zatna, dua benten teh fis sifat dina sifat Allah, kesami sareng sifat makhluk. Anu katilu benten Allah sareng makhluk teh fil af'al dina padamelan. Ini bisa dimengerti dengan bahasa Sunda, Bu? Ya, biasa. Biasa. Kalau yang tidak mengerti bisa bertanya, bisa ngajak tangan kalau enggak. Ya. Bagaimana mukhalafah Allah fidzat? Mukhalafah Allah fidzat antakuna dzatuhu ta'ala laisat kadzatil hawadisi. Antakuna yen buktos naon dzatuhu ta'ala, zat Allah ta'ala mah eta laisat teu sami zat Allah, teu sami kadatil hawadisi sapertos zat anu anyar, sapertos zat makhluk. Jadi zat Allah mah teu sami sareng zat makhluk. Kumaha urayana? Bahwa zat Allah teu sami sareng zat makhluk, anna zatahu ta'ala, bahwa sesungguhnya zat Allah laisat jirman, bukan merupakan jirim, bukan merupakan benda, wala jisman, dan bukan merupakan jisim, wala arodon, dan bukan merupakan arod, walaisa kullan, dan tidak merupakan keseluruhan, wala juz'an, dan tidaklah dan kalau merupakan bagian. Dengan demikian Allah tidak punya tangan, Allah tidak punya telinga, Allah tidak punya mata dan anggota badan yang lain, dan Allah tidak memiliki sesuatu yang dibayangkan oleh hati manusia. Nu dimaksud mukhalafah fidzat bahwa zat Allah mah sanes jirim. Apa jirim? Jirim itu benda yang membutuhkan tempat. Seperti gelas, jirim. Iya, yang namanya jirim pasti membutuhkan tempat. Itu sehingga sulit orang bisa menerima kalau ada yang mengatakan bahwa benda tidak membutuhkan tempat. Contoh, kalau ini gelas kemudian mengapung, bisa diterima oleh akal enggak? Enggak. Pasti membutuhkan tempat. Ini meja. Meja juga benda jirim, membutuhkan lantai. Lantai juga jirim, membutuhkan, terus membutuhkan. Itu Allah itu bukan seperti itu, tidak membutuhkan. Kemudian wala jisman, dan Allah itu tidak merupakan jisim atau arad.
Arad itu sesuatu yang menempel di tempat yang lain. Itu dalam jirim, dalam benda. Contoh, seperti misalnya warna hijau. Hijau itu tidak bisa berdiri sendiri, harus menempel di tempat yang lain. Apakah di dinding kelihatan hijaunya? Apakah di kain? Apakah di tempat yang lain? Itu yang namanya arad, sesuatu yang ada tapi harus menempel di yang lain. Itu termasuk kuning, hijau dan sebagainya, itu tidak bisa berdiri sendiri, membutuhkan yang lain. Itu disebutnya arad. Kemudian walaisa kullan, dan Allah itu tidak merupakan keseluruhan, atau juz'an atau sebagian, tidak. Seperti begini, manusia seorang, yang dinamakan manusia itu orang yang sempurna. Ada kepalanya, ada badannya, kemudian ada anggota yang lain, itu disebut seorang manusia, itu keseluruhan. Tapi yang satu orang itu terdiri dari beberapa komponen. Terdiri dari kepala, di kepala juga ada mata, di mata juga ada telinga, ada bibir dan sebagainya. Di badan ada tangan dan sebagainya. Itu kul atau juz. Allah itu tidak seperti itu. Dengan demikian, Allah itu tidak punya mata, tidak punya telinga, tidak punya tangan. Nanti dibahas. Kalau begitu Allah bisa melihat dengan apa? Bukan dengan mata, tapi dengan sifat basor. Kalau Allah begitu, Allah mendengar dengan apa? Bukan dengan telinga, tapi dengan sifat sama dan sebagainya. Nanti dibahas insya Allah. Kemudian yang kedua, mukhalafah fis sifat. Apa arti mukhalafah fis sifat? Antakuna sifatuhu laisat kasifatil hawadisi. Maksud mukhalafah fi sifat, bedanya Allah dalam sifatnya, bahwa sifat Allah tidak sama dengan sifat yang baru, yakni dengan sifat makhluk, tidak sama. Maksudnya gimana? Sifatuhu ta'ala laisat kasifatil hawadisi, bahwa sifat Allah itu tidak sama dengan sifat makhluk. Misalnya kudrat, artinya kuasa. Sebetulnya di manusia juga ada sifat kudrat, kuasa, tapi tidak sama kudrat yang ada di Allah dengan ada di manusia. Misalnya Pak Oden adalah penguasa Kota Bandung, itu kuasa. Tapi kuasanya terbatas hanya di Kota Bandung. Di luar Kota Bandung tidak punya kekuasaan. Meningkat. Pak Emil, Pak Ridwan Kamil adalah penguasa Jawa Barat. Dia berkuasa mengatur Jawa Barat. Tapi di luar Jawa Barat sudah tidak punya kekuasaan lagi untuk mengatur daerah. Kemudian Pak Jokowi, kata pengikutnya, Jokowi itu Jakowiyun, datang orang kuat. Itu penguasa se-Indonesia, satu negara, penguasa ngatur dan sebagainya. Di luar Indonesia sudah tidak punya kekuasaan lagi. Itu kudrat, punya kudrat. Tapi kudrat Allah mah absolut, tidak terbatas, bukan hanya menguasai satu kota, satu provinsi, satu negara, bahkan menguasai sedunia. Bahkan bukan alam dunia sampai alam akhirat. Itu kekuasaan Allah, beda. Kemudian bil af'al juga mukhalafah, beda Allah dengan manusia di dalam pekerjaannya. Manusia juga punya pekerjaan, Allah punya pekerjaan, tapi beda pekerjaan Allah dengan pekerjaan manusia. Bagaimana pekerjaan Allah? Kalau pekerjaan Allah pertama al-ijad, mengadakan, wal-idab, dan kedua meniadakan. Contoh, bumi dan langit ini dulunya tidak ada.
oleh Allah diadakan. Nah, ini pekerjaan Allah disebutnya ijad. Mengadakan sesuatu yang sebelumnya tidak ada. Nanti setelah kiamat dunia ini tidak akan ada lagi, hancur. Oleh apa? Oleh Allah tidak adakan. Itu pekerjaan Allah. Jadi ijad mengadakan sesuatu yang belum ada, pekerjaan Allah itu. Dan idad meniadakan sesuatu yang telah ada. Itu pekerjaan Allah. Jadi pekerjaan Allah itu mengadakan sesuatu yang sebelumnya tidak ada, seperti mengadakan bumi, langit dan isi-isinya. Gimana sebelumnya tidak ada langit dan bumi ini sebelum diciptakan oleh Allah. Itu disebutnya ijad, mengadakan. Inna aujada yujidu. Kemudian nanti setelah hari kiamat ini dunia dan isi-isinya, bumi akan hancur, tidak ada. Itu disebutnya idam, tidak adam. Asal ada jadi tidak ada. Itulah af'al pekerjaan Allah. Jadi Allah mengadakan sesuatu yang tidak ada dan meniadakan sesuatu yang telah ada. Itu pekerjaan Allah. Manusia juga punya pekerjaan, tapi beda. Kalau manusia bukan idam, sanes ngayakeun, sanes ngeuweukeun, tapi manusia mengusahakeun untuk saya. Manusia teu tiasa ngayakeun bumi jeung langit nu can aya, jeung moal tiasa ngaleungitkeun bumi langit anu tos aya lamun tadi kehendaki ku Allah. Tapi manusia mah ngusahakeun bumi nu tos aya, langit nu tos aya. Mana dawuhan Allah dina Al-Qur'an, huwallazi ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Huwa, dia itu Allah, allazi ansha'akum, yang telah melahirkan kalian semua, minal ardi berasal dari tanah. Urang asalna kalhun urang tina tanah. Urang asalna tina tanah. Ibu urang nuang sangu asalna tina tanah. Itu tina tanah sebenarnya. Kita diciptakan oleh Allah dari tanah. Wasta'marakum, dan Allah menyuruh kalian untuk memakmurkan, ngusahakeun tanah supados makmur, supados subur, dipacu, dibajak, kemudian dipupuk dan sebagainya. Itu kita tugas manusia bukan mengadakan tanah, tapi memelihara, mengusahakan tanah agar bermanfaat. Itu apakah dipakai bangunan atau dipakai lahan pertanian atau kepentingan-kepentingan lainnya. Jadi kalau tugas Allah itu, kalau pekerjaan Allah itu ijad, mengadakan, wal idam, dan meniadakan. Kalau tugas manusia atau pekerjaan manusia, pertama itu al-kasbu, mengusahakan. Yang kedua wal ikhtiaru, ikhtiar dari kata khairun, mencari sesuatu yang lebih baik. Tanah sudah ada, tapi karena tidak diurus, tidak berproduksi, maka diurus, dicangkul, kemudian dipupuk, akhirnya jadi lebih baik. Tugas manusia, pekerjaan manusia itu bukan mengadakan, bukan mentiadakan, tapi mengusahakan dan menjadikan sesuatu lebih baik. Sama-sama punya pekerjaan sebetulnya, hanya beda. Ini mukhalafah lil hawadisi. Kemudian selanjutnya, lawan dari sifat mukhalafah lil hawadisi itu sifat mumasalah lil hawadisi. Hartosna mustahil Allah sarupa sareng makhlukna. Tong bujeng-bujeng sarupa ge moal. Margi anu sarupa cantang sarua. Yang serupa belum tentu sama. Sepertos aya dua murang kali kembar, pada laki-laki atau pada perempuan, dua-duanya. Kata kita itu sama, bukan sama, serupa. Walaupun anak kembar. Apa bedanya? Tidak sama, hanya serupa. Orang tuanya bisa membedakan.
mana kakaknya, mana adiknya. Kenapa bisa bedakan? Pasti ada perbedaan, tidak sama, hanya serupa. Jadi mustahil Allah serupa dengan makhluknya. Jangankan sama, serupa pun tidak Allah itu. Mata lamun aya naros ka ibu ka bapak, saunu naros teh. Ibu bapak ari Allah siga kumaha. Walar ku ibu bapak, lamun aya nu sarupa masalah Allah dituduhkeun ku abdi. Kitu ya walarana. Ari Allah siga kumaha. Walaran ibu sareng bapak kana ngawaler upami aya nu sarupi masalah Allah dituduhkeun ku abdi. Nantong bojo poro anu sami nu sarupi jeung Allah mah teu aya. Kitu mana orang-orang. Ieu sifat mumasalah Allah sarupa sareng makhluk mustahil. Mustahil Allah sarupa sareng makhluk. Ada meulana biasa dengan Bu. Tukang bala-bala sareng bala-bala sami teu. Teu tambor-bor sami sarupa ge teu kitu mana wi. Moal sami katenang. Nah, dina mumasalah bentena Allah sareng makhluk ini aya 10 gambaran. Pada dicatat. Pulpen. Saya upami tolabul ilmi nyanak pulpen. Lagi upami ngawas teh nyanak pulpen sami jeung pemuda nikah tapi teu nyanak pulpen. Ngaosna barpo. Gambaranana mumasalah lil hawadisi bentena Allah sang makhlukna ayat 10. Naon 10 teh kahiji. Yastahilu ayyakuna Allah Ta'ala jirman. Kahiji mustahil Allah itu berupa jirim. Sabab ari jirim mah benda membutuhkan tempat. Allah teu butuh kana tempat. Nu mawi lamun aya naros ka ibu ka bapak hari Allah di mana? Cek urang walaranana lamun Allah butuheun mah kana tempat dituduhkeun ku abdi. Nganda Allah malah jirim teu butuheun kana tempat. Kitu walaranana teh Bu. Hari Allah di mana? Saur urang lamun Allah butuh mah kana tempat dituduhkeun. Da Allah mah sanes jirim teu butuheun kana tempat. Kitu walaranana. Allah bukan jirim. Da jirim mah benda membutuhkan kana tempat. Allah mah teu butuheun kana tempat. Satu, ari tempat mas sesuatu benda yang membutuhkan, jirim mas sesuatu yang membutuhkan tempat. Nuka dua, yastahilu ayyakuna Allah Ta'ala aradon. Mustahil Allah berupa arad. Arad itu sesuatu yang suka menempel di benda yang lain, seperti tadi. Kuning, hijau, biru. Eta kuning, hijau, biru katinggal lamun aya anu ditempelanana. Gitu. Nah dina kain, nah dina dinding, ataupun dina naon wae, nabe katinggal. Teu tiasa. Kuning berdiri sendiri tanpa nempel. Hijau jeung saja bina. Termasuk panginten pinter, bodoh. Eta arot. Itu teu tiasa pinter lulumpatan sorangan teu aya jalmina. Bodoh ngororang sorangan teu aya jalmina bodona, teu tiasa kada nempel di jalmi. Namina arad mah sesuatu yang menempel di benda yang lain. Mustahil Allah gitu. Nukatilu yastahilu ayyakuna Allahu fi jihatin minal jihatis sittah. Mustahil Allah aya di salah sawios jihad di antara jihad anu genep. Mana jihad anu genep teh? Hiji kaler, 2 kidul, 3 kulon, 4 wetan, 5 luhur, genep handap. Eta jihad. Ta Allah mah teu aya di salah sahijina jihad anu genep. Itu. Lamun saur anu naroskeun teh, ari Allah aya di beulah mana? Nah di belah kulon, di belah wetan, belah kidul, belah karet, di luhur, di handap. Cek urang Allah mada teu kakurung ku jihad anu genep. Teu bisa disebutkeun Allah aya di kulon.
Dengan orang ari salat nyi ngarep ka kulon, da urang malah nyi ngarep ka kulon, nyi ngarep ka Ka'bah. Pedah dipiwaran ku Allah. Cacakan lamun teu piwaran ku Allah, urang kumaha mayun ka Ka'bah. Pedah saur Allah, wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Di mana wae anjeun keluar, di mana-mana salat kedah mayun ka Masjidil Haram. Lili berarti aya di Allah aya di kulon, peda urang sok mayun ka kulon salat. Eta mangalaksanakeun piwarangan Allah mayun ka kiblat. Da mayun ka kulon sote ti urang Indonesia Ibu. Pada secara geografis Ka'bah teh aya di paliku kulon. Da nu kuloneun Ka'bah mah salat teh tara ninggalin kulon. Mayun ka wetan. Nagarana aya nu dikalereun Ka'bah mayun salat teh mayun ka kidul. Tempatna aya di palikidulun Ka'bah. Na tepatna mayun ka kaler. Jadi ka kulon. Sehingga aya dongeng. Aki-aki keduh santri itu ari santri na kita panggil dominan tu santri. Ari santri na bisa ngaji ngan hartana teu gaduh. Ari aki-aki mitohana kitu teu bisa ngaji ngan hartana loba. Mios ka Mekah Bu. Memang uih ka Mekah mah bener salat si aki sok ngarep kulon di Indonesia. Balik di Mekah ngaco si aki-aki. Salatan sawaktu ka kulon, sawaktu ka kale ka kidul jeung sajabana. Digenggeureuh ku minantun santi. Nah, abah teh pantik itu ilmu mah loba diujar, pengalaman mah loba diaki. Di Mekah mana wae teh kudu ngarep kulon wae ka kidul ka kale jeung sajabana. Memangnya upami ibu misalnya ke di Mekah teh bumina di palih wetan, memang ke posisinya nuju di Masjidil Haram teh di palih wetan berarti teh na tempat teh mayun ka kulon. Tapi upami ibu ke nuju di Masjidil Haram teh calikna palih kuloneun Ka'bah berarti mayun ngetan gitu manawi itu. Ini masalah kulon jeung wetanna. Ibu nuju di Mekah teh sang bapak mayun ka kidul. Pak kidulun kalereun Ka'bah berarti mayun ngidul. Upami kidulun Ka'bah berarti mayun ngaler. Jeung cenah masa kulon wetanna Ka'bahna. Itu mah teh aki-aki ilmu mah cenah loba diujang tapi pengalaman loba diaki. Cocok yang di Mekah ka mana we cenah. Ngidul kulon jeung sajabana gitu. Allah. Ta Allah mah manawi kasifatan mata sok aya nu nyebakeun bagaimana yang di atas. Kumaha tah? Padahal di atas teh jihad. Tempat Allah mah teu di luhur. Kenging nyebakeun bagaimana tergantung yang di atas. Arti sok nya kitunya. Bagaimana yang di atas? Teu wios-wios nyebakeun yang di atas. Hartosna di atas tadi sadar kemana? Yang di atas segala-galanya. Ilmuna, kekuasaanna di atas makhluk yang lain. Ngan ulah dituruhkeun bagaimana yang di atas. Berarti tempat di atas mah tidak boleh. Allah sanes di luhur. Da luhur mah jihad. Tuh. Tapi lah menyebutkan bagaimana yang di atas, maksudnya Allah yang di atas segala-galanya. Kekuasaannya di atas makhluk, ilmunya di atas makhluk dan sebagainya. Pengetahuannya di atas makhluk. Tengah naon menyebutkan yang di atas, tapi lah menyebutkan dituduhkan yang di atas. Itu salah. Atas mah jihad. Allah mah teu kakurung ku jihad. Mata kami naroskeun ibu bapak ari Allah di mana? Saurang lamun Allah butuheun mah kana jihad dituduhkeun. Da Allah mah teu butuh kana jihad. Gitu Allah teu kakurung ku jihad anu kana. Nah di wetan kulon, kaler, kidul, luhur atanapi terus katuna naon cenah? Sebagian tah? Tilu. Aina nu kaopat yastahilu ayyakuna lillahi ta'ala al-jihatus sittah. Mustahil Allah aya di caketeun jihad. Jihad anu genep teh sadayana hiji cenah hiji mana? Kaler, dua, kidul, tilu, kulon, opat, wetan, lima, luhur, genep, hanap. Ta Allah teh mustahil aya di kitu. Di mana Allah? Allah teh di kaluk katuhun kuring, kalereun kuring, mustahil. Ari Allah di mana? Ta aya di kencalan kuring.
Mustahil. Allah di mana tuh? Di hadapan kuring, di tukangan kuring, di luhureun abdi, di hadapan abdi. Tidak, mustahil Allah gitu. Saterasna nu kasabari ayeuna? Nu kalima yastahilu ayyakuna Allah Ta'ala fi makanin. Mustahil Allah aya di hiji tempat. Tuh. Bihaitsu yatahayyazu Allahu fi makanin. Sakira-kira Allah membutuhkan tempat. Henteu Allah teu butuheun kana tempat. Tadi teh warana di mana ari Allah? Pan ari kecapan di mana mah bahasa Inggrisna where menunjukkan tempat kurang. Lamun Allah butuhkan tempat mah dituduhkeun. Allah mah teu butuhkeun kana tempat. Nu kalima nu kagenep yastahilu ayyakuna Allah Ta'ala fi zamanin. Mustahil Allah aya kakurung ku zaman ku waktu. Lamun pertarosanana kieu misalna ari Allah kamari aya halepan, ari kamari mah waktu. Berarti Allah kakurung ku waktu. Ari Allah ayeuna aya. Bingung nyebutkeun udah aya, nyebutkeun aya dah. Pertarosanana nu rupa. Ari ayeuna mah waktu, pasti kakurung ku waktu Allah mah. Ari Allah ini aya. Pada ini waktu gitu. Jawabnya pasti. Nah, gitu. Allah pasti ayamu ulah nggak mau waktu. Udah Allah mah teu kakurung ku waktu. Tuh. Dasarnya siji wahdaniyah teh tunggal esa gitu. Manawi hiji mah eta teh kena bilangan keneh eta teh kitu manawi. Esa tunggal gitu manawi. Saterasna apa digadinya? Sabari ayeuna? Katujuh yastahilu ayyakuna Allah Ta'ala ayyakuna Allah Ta'ala makanan lil hawadisi. Mustahil Allah teh jadi tempat keur makhlukna. Mustahil Allah keur tempat jadi tempat keur makhlukna. Jadi makhluk aya dina jero zat Allah. Mustahil makhluk calik dina zat Allah. Satos kapungkur cenah aya seseorang wali bukan ras bukan teu walina Siti Jenar disebutna wahdatul wujud. Allah aya di kuring, kuring aya di Allah. Gitu. Allah aya di kuring, kuring aya di Allah. Gitu. Sehingga dugikeun kacaritana Siti Jenar dibunuh, dianggap sasar. Nyebabkeun Allah aya di kuring, kuring aya di Allah. Lamun kitu Allah teh jadi tempat keur makhlukna. Padahal tata cariosan wali anu teu kaudang ku otak manusia. Sarasna cariosanna mah raras ngan teu kaudang ku otak umum. Sapertos dawuhan ulama dina kitab Hikam ayat ieu. Zayyin nafsaka bil maksiyah wala tuzayyin nafsaka bit ta'at. Hiasilah dirimu itu dengan maksiat. Jangan kau hiasi diri dengan taat. Eta saur wali. Cek sarangku mah teu euceul kita wali teh. Miwarang ngahiasan diri kumaha siap. Jangan menghiasi diri dengan taat. Justru di piwarang ku agama manusia harus menghias diri dengan taat, jangan menghiasi diri dengan taat. Tapi seorang wali aya kata-kata gitu, zayyin hiasilah nafsaka dirimu bil maksiat dengan maksiat. Wala tuzayyin jangan kau menghiasi nafsaka dirimu bil taat dengan taat. Eta salangkung teu jeung wali padahal ilmuna luhur teu kaudah ku urang. Nu dimaksud kedah ngahiasi diri ku maksiat teh dina hate urang kudu gaduh perasaan abdi mah jelema tukang maksiat nu loba dosa. Wae anu loba dosa kudu seueur istighfar, kudu seueur taat ka Allah, kitu maksudna. Wala tuzayyin nafsaka bi taat,
Jangan menghiasi diri dengan taat. Ulah ngarasa kuring manupang betulna ibadah, pang alusna, pang sucina, pang bersina. Tapi ka alim taat, alim ibadah, alim istighfar, tak itu manawi. Kata-kata wali mah kadang-kadang teu kadugi ku urang sadayana. Urang mah nu ninggal teh lahirna unggul manham. Gitu. Aya cariosan, aya makna anu batin nu teu kadugi ku urang sadayana. Allah tidak jadi tempat untuk makhluknya. Kasabari kita namanya katujuh. Ayeuna kantun ka 8. Yastahilu ayyakuna ta'ala muttasifan itu bisigor. Mustahil Allah kasifatan sifat kecil. Kira-kira mah Allah kayak leutik. Kira-kira Allah teh pendek. Kira-kira Allah teh begeng. Kira-kira Allah teh kurus. Itu sifat-sifat itu mustahil aya di Allah. Kasifatan ku sifat kecil jeung saja bina. Begeng gitu, langsing jeung saja bina. Nu kasabari ayeuna kasalapan. Wa yastahilu ayyakuna Allah ta'ala muttasifan bil kibar. Oke, mustahil Allah kasifatan ku sifat besar. Besar fisikun. Allah temenan pada jangku, genut, gemrok. Mustahil Allah kasifatan ku sifatnya. Terasa kasabari ayeuna? Kasapuluh yastahilu ayyakuna Allah ta'ala muttasifan bil gharbi. Iwaran Bapak tadi ya. Mustahil Allah kasifatan ku sifat punya istilah pangarahan sunana punya kepentingan. Allah menciptakan sesuatu tidak punya kepentingan. Contoh misalnya Allah nyiptakeun manusia ku Allah dipiwarang ibadah. Saur Allah di Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terjemahna wallahu a'lam bimuradi. Wa ma khalaqtul jinna, tidaklah kami Allah menciptakan jin wal insa dan manusia illa liya'budun, kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Ku para ulama ahli tauhid dibahas. Allah nyiptakeun jin jeung manusia teh supaya ibadah ka Allah, lain tujuan Allah eta teh. Sabda tujuan Allah kieu, Allah ngadamel jin jeung manusia teh tujuanna supaya ibadah ka Allah. Lamun aya jin jeung manusia teh ibadah ka Allah, berarti tujuan Allah tidak tercapai. Gagal tujuan Allah, sedangkan mustahil Allah ada keinginan yang tidak terlaksana. Eta mah hikmah diciptakan manusia jeung jin teh sanes tujuan hikmahna supaya ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Dalam diperkirakeun sakolong dunya ieu teu aya nu ibadah saurang-urang acan ka Allah, Allah moal ngadadak pate. Lamun sakolong dunya ieu sadayana ibadah ka Allah teh anu maksiat, Allah moal ngadadak beunghar atuh beunghar mah teh. Miwarang sok Allah ibadah ka manusia, bongan manusia butuh kana rahmat Allah. Ari teh butuh kana rahmat Allah tenan. Janten illa liya'budu teh supaya ibadah teh sanes pangarahan sanes tujuan Allah. Sablamun Allah tujuan nyiptakeun jin jeung manusia beribadah, lamun aya jin jeung manusia ibadah, berarti tujuan Allah tidak tercapai. Iradat Allah tidak tercapai. Kenapa? Allah mah balan, naon balan teh? Seimbang antara irodat dan kudrat. Apa yang beliau irodat mau pasti akan terlaksana, sebab beliau punya sifat kudrat, kuasa. Tadi dia mukhalafah bentena Allah jeung makhluk. Ari makhluk mah urang manusia antawis kahoyong sarat kemampuan teu sami. Antara kemauan dan kemampuan tidak seimbang. Kahoyong mah wah melecet. Anu laksana sadayana henteu. Henteu sabagian kecil. Kenapa?
Mung kagungan kahoyong teu sesuai jeung kudot kamampuhan. Ari Allah mah nu bi kahoyong ku anjeunna pasti laksana sabab disarangan ku kudrot kamampuhan. Nah nu hoyong anjeunna pasti laksana sabab anjeunna mah kawa idza aradallahu syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Nah ieu di antawisna bentena Allah sareng Quran. Itu. Terakhir, kan waktu jam tuh. Lebih jam saja jam 8 teh. Jam 8. Sabada diuraikan bieu sarapan kitu lain kieu lain atuh Allah teh kitu kumaha sabada nama kitu. Di kulon lain, di wetan lain, di kidul lain, di kare lain, di luar luhur lain, di harap lain, gede lain, detik lain, segala lain Allah teh kitu. Bahkan wala huma khutira bi balir basyar. Nu dikaratekeun ku hade manusia amun kitu lagi kira-kira mah Allah teh kitu, kira-kira Allah kitu lain ka Allah mah. Surah ahli tauhid kullu ma khutira bi balik fallahu laisa kadzalik. Sakul perkara anu ngaranteun dina hate manusia kira-kira Allah teh kitu, pantasna Allah teh kitu, badena Allah teh kitu, sadayana lain. Ieu mukhalafal hawadisi. Anu di makhluk itu, anu di makhluk ieu kabeh lain di Allah mah. Gitu. Sadayana nu beda terus saja ti beda makhluk. Eta Allah namina mukhalafah lil hawadisi. Kira laku aya 6 menit atau napi 5 menit deui. Mudah-mudahan ieu urang yang ieu teu puas. Da ilmu tauhid mah kini meriogikeun otak kita makan dua meriogikeun panginten hate anu jazim di dieu bentana pelajaran tauhid sareng ilmu pengetahuan sayen atanapi filsafat walaupun tujuanna sami agama tauhid mencari kebenaran ilmu pengetahuan mencari kebenaran filsafat mencari kebenaran sadayana tujuanna sami tapi lain. Kalau belajar filsafat, belajar pengetahuan, boleh berangkat dari ketidaktahuan dan keraguan-raguan, boleh. Tapi belajar agama tidak boleh berangkat dari keraguan-raguan. Boleh tidak tahu, tapi tidak boleh ragu. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal hak kebenaran yang mutlak itu dari Tuhanmu Allah. Dengan demikian kalian tidak boleh termasuk orang yang ragu-ragu. Jadi memang ngerti kedah yakin heula gitu mani akan kekuasaan Allah. Benten sareng ilmu pengetahuan boleh tidak tahu, boleh ragu. Tapi belajar agama, belajar tauhid boleh tidak tahu, tapi tidak boleh ragu. Mangga bidaya pertarusan. Mangga. Maksud dengan Allah itu ada di atas arsy itu gimana tuh Pak? Nah, ada keterangan yang menyatakan bahwa Allah itu di atas aras ya. Aras betul aras. Kata kita menurut pemikiran kita kan Allah itu Khaliq yang menciptakan aras makhluk. Gitu. Sedangkan tadi katanya Allah itu tidak termasuk jihad yang 6. Yang namanya atas jihad kan arah. Tapi kata Quran Allah di atas aras. Yang dimaksud atas itu atas artinya kekuasaannya. Jadi cacakan aras nu badag kekuasaan ku Allah. Komo manusia virus corona mah kecil. Aras nu badag ge di atas kekuasaan makhluk di atas. Tuh bisa. Terima kasih. Yang lain mungkin. Mangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat yang Al-Quran disebutkan buat naruh ataupun mencoba jihad bersama yaitu waktu Rasulullah kiblatnya tapi sambil mengantarkan ke langit gitu. Itu gimana apa itu menunjukkan bahwa Allah pada di langit? Iya betul. Betul. Nanti ibu dan bapak mudah-mudahan ada usia kalau kata Nasuci ada bertemu dengan masjid kiblatnya. Kiblatnya itu 2 kiblat. Jadi yang enak di dunia itu 3.
hiji nuju masantren, kadua jadi panganten, katilu terang kiblaten. Yani begini, dulu Kanjeng Rasul itu salatnya mayun ka Masjidil Aqsa. Al Masjidil Aqsa sanes kiblatna orang Islam mungkul orang Yahudi ge sami. Nu di dinya napatna teh. Ya seolah-olah rejeung kiblat teh antara orang Islam sareng orang Yahudi. Kanjeng Rasul hoyong gaduh kiblat nyalira umat Islam teu rejeung sareng orang Yahudi. Hayo zaman ayam teuing abdi gaduh kiblat nyalira urang sasarengan jeung orang Yahudi. Saur Allah, qad nara taqalluba wajhika fis samai. Allah betul-betul melihat gitu. Mun ayeuna mah gelisah hatimu Muhammad fis samai di langit. Falanuwalliyannaka, akan kami hadapkan kamu kiblatan ke kiblat tardoha yang kamu ridhoi, yang kamu inginkan. Nuju tepan di dinya gitu Kanjeng Rasul ka Masjidil Aqsa dipiwaran pahala aya nama mayun ka Ka'bah di Masjidil Haram. Kiblat teh dua kiblat. yakni satu masjid kiblatnya dua, dulu Masjidil Aqsa, kedua Masjidil Haram yaitu Ka'bah. Pertarusanana Bapak? Rasulullah berdoanya sambil menghadap Allah Kanjeng Rasul menghadap doa bari mengadakan tangan ke atas. Secara logika sepintas berarti Allah teh aya di luhur. Ari luhur lah jihad teh. Itu. Kita mengadakan tangan ke atas bukan berarti Allah ada di jihad atas, bukan. Tapi kalau bahasa sekarang istilah gestur tubuh, bahasa isyarat. Kalau orang yang meminta biasanya mengadahkan tangan. Mengadahkan tangan. Walaupun ada sebagian umat Islam, wah tidak usah mengadahkan tangan, termasuk mengadahkan tangan juga. Allah tahu hati manusia. Memang betul. Kelebihan Allah bukan hanya yang lahir, mafis sudur, apa yang terdetik di hati manusia ada. Tapi Rasul mengajarkan kepada umat Islam, sabda Rasul, is'alu rabbakum bibutuni akupikum. Is'alu, mintalah kalian wahai manusia umat Islam, minta kepada siapa? Rabbakum, kepada Tuhan kalian, yaitu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanda kalian minta, memintanya bibutuni akupikum, dengan bahasa Sunda mah butun teh beteung. Beteung ini telapak tangan. Jadi bibutuni akupikum, dengan telapak tangan kalian. Itu ada hadisnya di dalam kitab Mukhtarul Ahadis, hadis-hadis pilihan. Is'alu rabbakum bibutuni akupikum, mintalah kalian kepada Tuhan kalian dengan telapak tangan kalian. Ya dalam mengadu ante ulah gitu. Atau gitu. Itu istilahnya kesopanan itu, Pak. Nah, itu ada bimbingannya dari junjungan kita Nabi besar Muhammad. Walaupun sebetulnya tanpa begitu juga Allah tahu apa yang ada di hati manusia. Tapi Rasul menyatakan seperti itu, ngajarkan kepada umatnya. Is'alu, mintalah kalian, robbakum, kepada Tuhan kalian, minta urusan dunia, urusan akhirat, bibutuni akupikum, dengan telapak tangan kalian. Tidak berarti Allah di atas tempatnya, tapi di atas itu segala-galanya, ilmunya, kekuasaannya, dan sebagainya. Mudah-mudahan tidak puas. Dengan tidak puas, Bapak ingin mencari dan mencari terus. Masih ada atau sudah habis waktunya? Pas. Cekap segitu. Banget Bapak. Nah, habis ada pertarusan pakai. mohon maaf. Anu tadi mau ini kelaskeun perkara sini jenar dia punya punya pendapat yang tinggi sekali, yang bukan jangkau manusia. Itu gimana pendapat sampai dia dikatakan sesat? Gimana? Siti Jenar. Oh, Siti Jenar. Sehingga dia dikatakan sesat. Iya. Begini, Bapak, Ibu,
Ilmu itu oleh Allah, kata Allah, wa ma utitum minal ilmi illa qalilan. Tidaklah kalian diberi ilmu oleh Allah kecuali sedikit, sakedik ewang. Yang gitu Allah teh. Dipadian ilmu mah teu sami sakedik ewang. Seperti orang menakan kisah Kanjeng Nabi Musa alaihissalam sareng Kanjeng Nabi Khidir alaihissalam. Dina hiji waktos Kanjeng Nabi Musa alaihissalam ceramah berapi-api, penuh agitasi, wah hebat. Selesai ceramah ada yang bertanya, kata yang bertanya dari audiens mustami, Musa, siapa di antara makhluk Allah yang paling pandai di dunia ini? Kulantan anjeunna can mendak kareta panginten. Nabi Musa menjawab, saya yang paling pintar di antara makhluk Allah. Allah tidak setuju dengan jawaban Nabi Musa seolah-olah menepuk dada. Kata Allah, jangan begitu Musa, tidak baik jawaban. Ya Allah, kalau memang betul ada orang yang lebih pintar daripada saya akan berguru kemana, di mana adanya. Nah, susur Allah, carilah di antara dua laut. Majma'al bahroini, tempat pertemuan antara dua laut. Bagaimana caranya? Begini, kamu bawa ikan. Kalau ikan loncat, itulah adanya calon guru kamu di sana. Kemudian Nabi Musa membawa pembantunya, membawa ikan dan memberikan nasihat. Kita cari guru, alamatnya di mana? Ya belum tentu, saya tidak tahu. Hanya katanya kalau ikan loncat berarti itulah yang tepat. Jalan kaki beberapa hari, beberapa minggu, ikannya loncat. Oleh pembantunya tidak diberitahu sama Nabi Musa alaihissalam, terus berjalan. Sudah 2-3 minggu, walaupun Nabi manusia tidak makan lapar. Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Perjalanan kita ini sudah jauh, kita lapar. Mana makanan? Keluarkan makanan. Mana ikannya? Oh, udah loncat. Kapan? 2 minggu ke belakang. Kenapa kamu tidak beritahu sama saya itu tempat yang dicari? Jawabnya, ana nasit wa ma ansanihu illa syaitan an adra. Saya lupa, Tuan Guru. Saya dilupakan oleh setan. Akhirnya Nabi Musa beserta pembantunya kembali lagi ke belakang, 2 minggu ke belakang. Tanda mencari ilmu itu harus mau capek. Nabi saja begitu harus capek dulu, apalagi bukan Nabi yang. Singkat cerita, bahwa di tempat itu bertemu dengan Nabi Khidir alaihissalam. Dengan tawadhu Nabi Musa menjawab, katanya, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Bisa dilihat dalam kitab surat Al-Kahfi. Hal attabi'uka, bolehkah aku ikut kepada engkau? Ala an tu'allimani, agar kau mengajarkan kepadaku mimma ulimta, tentang ilmu yang telah Allah berikan kepadamu. Rusda sepetujuh pangersa nadawi di abita hoyong belajar di pangersa ilmu anu Allah dipasang ke pangersa. Karena Nabi Khidir itu orang wacis, tahu jiwa seseorang. Kata Nabi Khidir, innaka lan tastati ama iya sabra. Jelema anu urung sabr rezeki teh sabar moal kuat tingkah lima. Terus sekali dengan guru saja. Karena antusias saking kata Nabi Musa, satajiduni insyaallahu sabira wala a'silaka amra. Tuhan akan menemukan saya ini orang sabar. Allah tidak setuju dengan jawaban Nabi Musa menyatakan ngaku orang sabar. Dan Nabi Ismail bukan sabiro, satajiduni insyaallah minas sabirin. Mudah-mudahan saya termasuk orang yang sabar. Tidak mengaku sabar, kurang tawadhu, kurang halus bahasa. Kekeh, maksa hayang belajar. Kata Nabi Khidir, ari kekeh mah teu naon, tapi ada syarat belajar saya. Bagaimana syaratnya? Fala tas'alni an syai'in hatta uhdisa laka. Boleh belajar saya, tapi syarat tidak boleh bertanya. Ngerti teu ngerti, tegleg, teureun. Itu Nabi Khidir. Jadi kalau ada guru yang tidak mau ditanya, itu jangan dianggap bodoh. Itu karakternya sudah begitu. Nabi Khidir juga pintar, tapi tidak mau ditanya. Fala tas'alni, tidak boleh bertanya kepadaku an syai'in, tentang sesuatu hatta uhdisalaka dzikra, sebelum aku katakan padamu. Ngerti teu ngerti, teureun leg-leg ayahna. Mangga.
Mari kita istilah sekarang KKN, kuliah kerja nyata bukan nyatu. Naik perahu di tengah laut, itu perahu dibocoran ku Nabi Khidir alaihi salam. Secara logika, kalau perahu dibocori pasti akan tenggelam. Nabi Musa menggunakan logika. Wah, ini mah guru jahat yang menghilangkan ke murid. Gelo sebagai guru dia begitu. Akhraq tahal itu riqo alha. Kenapa kau bocori perahu? Apakah mau menenggelamkan ini penghuni perahu? Kata Nabi Khidir, alam aqul laka innaka lan tastati ama ya sabra. Nya di kami oge. Jelema teu sabaran moal kuat ya di kami mah gitu. Itu. Atuh hampun hayu atuh sieun cilaka ka darat. Ka darat ke. Mari kita jalan darat. Sedang berjalan di darat ketemu dengan seorang pemuda asep, sopan, tanpa dosa, dibunuh oleh Nabi Khidir. Ruas Nabi Musa. Ya guru naon ge oke nu jelema teu dosa jauh dibunuh wae. Itu kumaha kelakuan teh Allah saleh jelema pinter wae ngabunuh batu teu dosa. Kata Nabi Khidir, alam aqul laka innaka lan tastati apa sabra. Nya cek kami jeung goreng ada tempol kuat di kami mah. Panteun nanyakeun, dihapunten nya masa teu. Kieu atuh ulah. Kemudian datang ke satu kampung, beliau itu kan sudah beberapa hari itu tidak makan, harinya lapar, minta makanan kepada penduduk kampung tersebut, tapi Pak Abau ayyudoyipuhuma, mereka tidak ada yang memberi makanan. Pak Abau tengah baikkan bahasa Sunda begitu, tidak ada yang memberi makanan. Di sana ada sebuah pilar yang mau runtuh. Kemudian oleh Nabi Khidir diluruskan. Kata Nabi Musa, wah guru teh macam pintar. Jo langsung dia ngeunah teh urang di jo aman ada urang angan lapar. Lamun kieu mah aya orang supaya ayana itu tik and give, mangga ieu ku abdi pangluruskeun ngan meta dahareun urang warat itu aman. Ari mangeunah urang di aman, ari urang angan lapar. So Nabi Khidir nista maja utama geus 3 kali nyalakeun ka kami. Hada firaqu baini wa baini. Inilah saat perpisahan antara kau dengan aku. Terus 3 kali nyalakeun ka guru aja. Ngan meme perpisahan, saunabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alai sabra. Kalau kamu tidak mengerti apa yang saya lakukan, mari kita uraikan. Pertama, ammas safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa'aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin wasbar. Perahu yang saya bocori itu adalah miliknya orang miskin. Ya'maluna fil bahri, yang bekerja di laut. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin wasbar. Di depan ada pembajak-pembajak laut. Setiap perahu yang lewat dirampas. Kalau saya tidak bocori, ini pasti perahu akan ke depan, akhirnya dirampas. Saya kasihan kepada orang miskin, tidak punya mata pencaharian kecuali perahu. Maka saya rampas demi menyelamatkan hartanya orang miskin. Kamu tahu nggak? Saya tidak tahu. Masa pasang aku mau pintar gitu. Gitu, macam bahasa orang begitu. Nah, otos ya bisa. Terima kasih. Nah kemudian yang kedua, bagaimana ini pemuda? Gitu. Pemuda itu ibu bapaknya orang soleh, tapi satu saat ini pemuda ini akan bersikap tidak baik. Saking tidak baiknya bukan hanya pemuda, ibu bapaknya juga akan celaka gara-gara anaknya. Demi menyelamatkan orang tua, saya bunuh anaknya. Dan ketiga terakhir, bahwa jidar itu pilar itu adalah miliknya orang yatim, anak yatim. Di dalamnya ada emas perak sebagai peninggalan dari orang tuanya yang sudah meninggal. Kalau keburu rub jatuh, runtuh, nanti mungkin ini perhiasannya diambil oleh masyarakat setempat. Untuk menyelamatkan harta anak yatim secepat itu pilar diluruskan agar harta aman, tidak direbut oleh masyarakat. Kamu tahu tidak? Kesimpulan dari tersebut, ada ilmu lahir, ada ilmu batin.
ilmu yang dipelajari oleh Nabi Musa, ilmu lahir berdasarkan rasio, memang seperti rasio otak begitu. Tapi ilmu batin ada sesuatu yang lahirnya tidak kelihatan, tapi Allah memberitahu. Kesimpulannya, seseorang boleh berbeda pendapat dengan guru, tapi tidak boleh menyalahkan pendapat guru. Sebab guru itu kadang-kadang sudah mengetahui sesuatu yang kita belum tahu. Kita belum diberitahu oleh Allah, diberi ilmu, tapi guru matos dipasihan ilmu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ilmu lahir, ada ilmu batin. Ilmu lahir seperti dihakui atau dipelajari oleh Nabi Musa menggunakan otak. Yang tadi kan rasional semuanya juga kata-kata Nabi Musa, tapi ilmu batin ada sesuatu yang di luar otak, tapi Allah memberitahunya. Cuma itu saupun guru beda pendapat matuna naon mesti di guru sorangan oge. Nah, umat ulah wali mau dinyalahkan pendapat guru. Sabab guru mah kadang-kadang terus dipasihan ilmu ku Allah, nu urang can dipasihan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu katanya sudah habis, sudah ada kartu kuning, takut kartu merah keluar mungkin kita bisa main. Kamu sama tadi orang cakap ke segitunya gurunya. Saksana stu ilmiah mudah-mudahan simpinohu barokah. Niatan karena iman sadayana nambisa nambihan wawasan ilmu anu manfaat, oke nambihan semangat kanggo ngabela agama bangsa sareng negara anu nujuki buktosna. Nuresna ajaran Allah dan Rasulna, nulepat sama-sama kalepatan kabodohan kakaliwan pribados. Mudah-mudahan hakak lawab hapunten syariatna ibu bapak tokoh agama tokoh masyarakat para aparat tiasa ngadandosan kana kakaliwan pribados dina waktos sareng tepat anu tepat ngadandosanna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.